Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv tau los tsev lawm na yom, kuv yav tag los ces kuv kuj mus nrog cov tij laug Nyab Laj lawv thaij YouTube tau ntev ntev lawm ces hnub no kuv rov qab los txog tsev na. Ib ntsis tso mam muab mas. Ntawm no yog kuv tus tub na, mus tau ntev ntev lawm, los los kuv tus tub kuj loj loj na, mus tau ob lub hlis lawm na. Los txog tsev ces nws cas yuav taij xov tooj xwb na yom. Ces muab xov tooj rau nws xauj ib pliag, kuv tus ntxhais ces raws nws niam mus nram teb lawm na. Ces zaum no kuj nyob rau li yav tsaus ntuj na, ces kuj los tau tij laug Nyab Laj nws tso kuv so ib hnub xwb na yom. Ces hmo no kuv yuav los tsev, tag kis kuv yuav rov qab mus nrog tij laug Nyab Laj rov qab mus ua lawv zog na, rov qab mus nrog lawv thaij duab, thaij YouTube. Ces zaum no kuv yuav los tso lub nyuj hoom me me no thaij peb lub zos rau peb sawv daws saib na yom, seb peb lub zos no nyob rau pem toj siab no seb nws zoo nkauj npaum cas na yom. Thiab muab thaij ib yam los muab thaij tso rau saum no peb sawv daws tau saib thiab. Tom qab no yog yus laus na yom, ces yus ho rov qab tau muab saib seb xyoo 2026 no peb lub zos nws zoo li cas thiab 2010 xyoo tom qab seb nws ho zoo li cas na yom. Ces zaum no kuv yuav los muab ya rau peb sawv daws saib na. Zaum no ces kuv yuav muab los tso ya na. Tsis xyeej mus thaij zos Hmoob rau peb saib na yom. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab na. Yus txoj kev mus ua zog na yom, mus nrog cov Nyab Laj ua zog ces nws kuj khwv khwv na yom, ces mus tag zog xij mus li xwb, ces yus yuav tsis xyeej los tsev yus cov niam tub tej nyob los nyob ua ke na yom. Ces kuv kuj tsis paub xyov yuav mus nrog lawv ua zog ntev npaum li cas na yom. Thib ib ces kuv yuav mus nrog lawv ua, yog tias thaum twg lawv ho tsis xav yuav yus nrog lawv ua no ces lawv tso yus so no ces kuv ho mam los tsev na. Thib ob ces ho yog yus mus ua tsis tswm no ces yus ho yuav thov so na. Ces zaum no kuv yuav muab lub nyuj hoom no thaij peb lub zos rau sawv daws saib na. Kuv yuav ya mus rau sab tim no na yom, peb ho pab saib na. Nyob rau sab tim no ces yog ob yim tim no ces yog kuv ob tug txiv hlob na yom, kuv txiv ob tug tij laug na. Lub thawj thawj no ces yog tus txiv hlob tim ob na. Lub sab tod ces yog tus txiv hlob kiag ntawm kuv txiv lawm na yom. Ces nyob rau hauv peb lub zos no nws zoo li no na. Nyob rau nram no, nyob rau sab hauv no na, sab rau hauv no, nyob rau hauv lub Tshav tiaj no na, nyob rau sab tim no ces yog ib txoj kev mus rau yav pem toj siab na, lawv cov tsheb tseem khiav coob kawg nkaus li. Nyob rau hauv no ces yog li muaj ib co ntxa nyob rau hauv no na yom. Cov niam cov txiv nej pom ces hauv qhov muaj ib daim ntaub dawb dawb no na yom, ces nyob rau lub sij hawm no ces kuj yog li ob hlis li peb hlis yom, kuv kuj tsis nco qab xyov lub sij hawm no xyov nws puas tau yog peb hlis na yom, xab yem na. Ces yog nyob rau xab yem ces lawv kuj los ua kho ntxa na, ces raws li peb pom hauv no na yom, ces hauv no yog ib lub ntxa lawv nyuam qhuav tuaj kho tshiab tshiab na, lawv tuaj ua zoo kawg li los. Ces nyob rau lub ntxa hauv no na, ces nws yog ib lub ntxa Suav no na yom, lawv yog Suav, lawv yog ib cov meej txhwj Suav na. Ces nyob rau yav tag los ces hauv no kuj, hauv no lawv tsis yog faus Hmoob tiag na cov niam cov txiv. Yog tias muaj sij hawm kuv ho tau los so ntev no ces kuv mam li mus txog nrad kuv mam mus thaij rau peb sawv daws saib na yom. Ces lub ntxa no kuv ho yuav muab los tham me ntsis rau kom peb cov niam cov txiv peb ho nkag siab na yom, nws ho tsis thooj li cov ntxa tag los na. Lub ntxa no ces nws nyob rau li yav ntuj thaum ub na yom, ces raws li kuv paub na, qhov no nws tus tswv no na nws yog yav tag los ces nws mas mus kais txhom na yom, nws ua tej yam tsis haum, tsis yog txoj cai ces nws raws lawv ntes mus na. Ces lawv hais mas nws los rau txog qhov chaw no ces nws tau tshaib plab na, ces nws tau tuag rau ntawm thaj chaw no. Cov kwv tij lawv kuj tsis paub ces tau ob xyoos nram ntej no na ces lawv nyuam qhuav tuaj nrhiav tau ces lawv kuj tuaj ua ib lub ntxa tshiab tshiab rau na. Ces raws li peb pom ces nyob hauv no na, ces lub ntxa no nws kuj tsis muaj Hmoob nyob hauv na. Peb tau saib hauv no, qhov no kuj yog ib qho lawv ua tau txaus ntshai kawg nkaus na. Lawv ua tshiab tshiab zoo li nyuam qhuav faus kiag xwb na, tab sis nws tsis muaj tib neeg nyob hauv li na. Raws peb pom zoo li no, zoo li no na. Lawv ua tau ib lub tshiab tshiab kawg nkaus li, ntsia mas kuj txaus ntshai kawg nkaus li. Yog tias nyob rau yav hmo ntuj dub mas peb yuav tsis tau luag dhau nram no li na. Ces coj peb mus saib li no xwb na. Yog no ces yuav rov qab mus saib dua lwm qhov, saib lub zos Hmoob ntawm no na. Nyob rau tim no ces kuj muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau sab tim no na. Cov kwv tij Hmoob Lis na, lawv kuj los nyob rau sab tim no thiab. Rau sab tom no ces yog txoj kev mus rau pem ub na. Zaum no hauv peb lub zos no ces lawv kuj los ua tsev zoo nkauj ntau ntau na, tsis zoo li yav tag los nyob tsev tuav siab xwb na. Ces kuv lub tsev nyob rau tim roob no na, nyob rau ib lub pov roob. Nws kuj zoo zoo nkauj kawg no yom. Nyob rau ntawm kuv qaum tsev no ces nej pom li ib lub roob na yom. Ib lub roob kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nyob rau ntawm ib vuag ntawm no ces nws kuj, peb cov kwv tij Hmoob no ces lawv kuj yuav los cog taub cog dib tej, yuav npaj cog ntxov, kom yuav tau muab nws loj sai no ces yuav nqa mus muag na, yuav muag rau cov Nyab Laj lawv nqa mus rau nram ub na. Nyob rau sab nraum no ces yog ib phab ntav toj, nws kuj txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob rau yav thaum ub kuv tseem me ces kuv thiab kuv yawg peb na, peb xij mus saib nyuj rau yav puag nraum lub kwj ha no. Lub kwj ha no mas tas ntev ntev kuv tsis mus lawm. Nyob rau ze ze ntawm kuv xwb tab sis nyob rau lub sij hawm no ces peb tsis los yug nyuj na, tsis los yug nyuj ces kuj tsis mus saib nyuj puag nraum tej no na. Yog mus deb kawg nkaus li lawm. Ces yuav, ua, tsis kov kuv lub ko, kov ib ntsis poob lawm. Tsis kov kuv lub tom ko plis. Tsis kov kuv lub tom ko. Nres sab no, cov me nyuam los coob coob na. Cov me nyuam los coob coob ne. Ua twj ywm. Nyob rau pem no ces yog ib co kwv tij co na, Meej Txhwb co los nyob rau pem no na. Yog no peb ya mus rau puag saum roob na. Ya mus rau puag saum roob na. Nws haj tseem nyob hauv no, haj tseem pai pai no. Peb mus rau puag saum roob na. Máy bay camera. Máy bay camera. Mus rau puag saum roob no mus xauj lawv lub zos co saum no na yom. Nej puas tau mus txog saum no los? Nej puas tau mus dua los? Saum no mas zoo nyob zoo ua si kawg no. Saum no zoo ua si. Nyob puag pem xyu thaj puag saud. Nyob puag pem xyu thaj. Peb xyu thaj nyob puag pem hauv xwb na. Ob, cas no tsis pom ub tsis li yom tej. Nyob puag saum no ces lawv kuj muaj liaj ntau ntau kawg nkaus na. Lawv kuj los nyob twj cuab puag saum lub roob no. Nyob twj ywm plis, nyob twj ywm na, ib ntsis lub nyuj haum no poob no. Nyob rau puag saum no mas nyob tau kho siab kawg nkaus li na. Nyob twj ywm. Yuav xauj peb lub zos na. Ntawm no yog peb lub zos na, zoo nkauj kawg nkaus li. Nej puas pom peb lub zos? Lub tsev nyob puag hauv hos. Mus puag pem peb teb na, peb teb muaj ib lub nra. Muaj tam fws cog. Yuav xauj lub tsheb no na. Koj tsis yog tam fws os. los. Twb na plig. No ntawm kev xwb, ntawm kev tsis pom. Tsev nyob no na, no na. Los nyob nram nraub qaum no, pom. Tsev nyob pem no, cov muaj tsav no. Rov qab los txog saum no. Hnub yuav poob qhov na, peb xauj hnub tso. Lub hnub yuav poob qhov na. Tub tsis nqa los tso no mas tub, nqa mus tso hauv tsev. Rov qab tig mus sab pem no na. Tig mus sab pem no. Nyob twj ywm plig. Cov plig no mas laj heev. Cov plig no mas pom kiag yus mas muab yus puab ceev ceev. Thuam lub tsev hauv no na. Yuav zas na. Nyob tim qaum tsev ne, nej tsis pom. Yuav ya qis qis xwb. Tsis tau tiag los plig. Cov kev cheb ne. Cov kev no na. Cov kev no. Cov kev. Thaij lub tsev, thaij lub tsev no na. Yog wb lub tsev no na. Lub tsev no. Lub tsev na. Nyob twg zov mas. Nyob twg tsis chwv pab, tsis pab lub fwb cib poob na. Npais yuav ya mus yuav thaj. Yuav ya mus yuav thaj. Mus pem wb tseem yam. Wb pais ya mus deb heev. Wb pais ya mus yuav thaj. Mus deb qua cánh đồng. Rov qab ya los na. Ub, ya los hauv tsev ua si xwb. Thaij tes thaij ya ntag no. Tej nyaiv no thaij. Tej nyaiv no. Tus pab di rau pem xo, ni rau pis li pom. Leej twg tsis ua koj raug kuv lub ko. Yuav los tsev. Khiav. Khiav. Muab cia saum lawm. Tag roj na. Tag roj yuav muab cia na. Lwm zaug los tso mam rov tso ya na. Lub no 2000 na. 2000 no koj yuav kiag ntag. 2000, 2000 yuav tsis tau na. 2000 yuav tsis tau lub no li na. 100,000 yuav tsis tau na. No pauv ib lub tsheb xwb lub ho na. Pauv lub tsheb xwb lub ho. Tsis yog koj lub tsho na. Ob tug no ces yog ob tug kwv na. Tus kwv tim no li me nyuam na. Nkawd ob niam txiv mus ua zog tag. Puas nco niam? Nws puas nco niam? Koj puas nco txiv? Koj txiv puas tau los? Lub hnub tsis yuav ploj thiab na, hnub ci ci tim no. Ces kuv muab los thaij li no xwb na, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim na. Yog no tsaus ntuj na. Tus no mas txom txom yuav xav dig muag li na. Zoo nkauj kawg li.